Counting stars 밤하늘의 pearl Better than your Louis Vuitton Your Louis Vuitton Counting stars 밤하늘의 pearl Better than your Louis Vuitton Your Louis Vuitton Letter to my stepfather 기억나나요 내가 대학 갔을 때 축하한다며 주신 100만 원으로 난 시작했어요 내 세상을 나건 상가 가서 야마하 스피커랑 14만 원짜리 마이크 사고 그때 우리 가족 잠실 살던 때 그때만 해도 내가 아저씨라고 아빠를 불렀던 때 But you really damn I'm real for the now 지금 눈물 참느라 비움됐어 난 얼마 전 친구 아버지 사진 앞에서 그 상실감을 조금 체험했어 난 오늘 내 별이 몇 개 떴는진 모르지만 one thing that I know 아버지의 편지가 더 많았지 강원도의 별들보다도 I'm counting stars 밤하늘의 pearl Better than your Louis